Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi Dimans le 11 Out. Nou konmans avek bann gran tit. Lapolis i rikord trwazyenm aksidan fatal apre ki en garson 15 an i perdi son lavi dan en aksidan scooter Anse Aux Pins. Divizyon survey in konmans en proze pour etabli bann referans survey ki pli presiz e ki pou benefisye plizyer sekter lasosyete. 16yenm group Lasanble Lazenes i partaz zot bann plan ek proze avek Prezidan Faure dan en rankont. E aletranze, Prezidan Latanzani deklar en dey nasyonal pour bann dimoun ki'n perdi zot lavi apre ki en kamyon karbiran ti eksploze. Nou pas aprezan lo bann detay. Lapolis i anrezistre trwazyenm ka aksidan fatal pour sa lannen apre ki en garson 15 an i mor lo pon Ile Soleil. Sa garson 15 an ki reste Anse Aux Pins in mor ozordi bomaten dan en aksidan scooter. I ti perdi son lavi apre ki i ti tap dan en lasenn atraver semen mete avek lentansyon pour kontrol sirkilasyon trafik lo sa zil. Dapre rapor, sa garson napa license pour mont scooter e sa scooter napa ni patant ni lasirans. I sanble ki se dimal dan latet e posibleman dan likou ki'n kapab koz son lanmor. Apard lapolis, ti annan osi Lotorite Lavyasyon Sivil ki ti asiste avek lanbilans swivan rapor sa aksidan ver 9 er bomaten. En lanket in konmanse dan sa ka. E manager lakonpannyen 2020 Development Seychelles, Sabrina Agatine, in lans lapel pour dimoun respekte bann mezir kontrol ki an plas kot sa devlopman. Bomaten nou ti ganny averti par nou lakonpannyen ki ansarz sekirite lo zil ki annan en lensidan fatal. So mon ti fer li mon devwar pour desann vi ki lakonpannyen ti konsernen avek. I pa premye fwa, kekfwa i en lapel pour mwan, konman mon pe ganny sa sans pour koz ankor avek piblik pour dir ek zot, zot bezwen pran plis prekosyon. Souvandfwa bann sekirite i raport zot ganny bokou konplent, bokou dimoun i fer vandalizm, bann zenn zanfan i vini, zot sote lo pon. Ozordi i malere ki en zenn garson in perdi son lavi, me selman bokou zenn i vini lo scooter, lo moter, lo tou kalite keksoz ou kapab mazinen, e zot met zot lekor a risk. Sekirite i la pa pour rezon anpes zot, me se ki pour kontrole e met zot an sekirite zot menm. Se pourkwa ki ou war ki akse i kontrole. I enportan pour piblik osi konpran ki zil i pa ankor vin akse piblik a sa moman la. I ankor restrikte pour bann dimoun ki pe fer zot konstriksyon. I annan en kantite mouvman. Ankor zot antre lo zil, bokou keksoz i perdi. En dimoun i zwenn zot lo son site. Ou pa konnen ki pou arive. So pour nou, nou met sekirite la pour ed zot menm zot konman bann dimoun ki frekant zil. Byento, dimoun pou kapab al get bann spektak lanmizik dan nouvo stad lanmizik English River. Sa proze ki'n konmanse depi 2015 i preski konplete e deza CNEA i annan plan pour fer sir ki sa stad, ki son kou in preski double son premye estimasyon, i anmenn otan reveni ki kapab. Sanmenm sa stage ki ekspekte anmenn bokou talan artistik lokal osi byen ki enternasyonal, devan en lafoul 5000 dimoun, kapasite ki sa stad i kapab pran. Bann dernyen travay konstriksyon pe ganny fer, dife, lekous, lapenti pe ganny pase, tou pour fer sir ki i pare a tan pour remet avek lazans ki pou zer li, CNEA, ver milye mwan prosen. Sa i apre ki konstriksyon ti arete pour 8 mwan an Out 2017, vi ki ti annan plizyer konplikasyon ki enkli en logmantasyon 11 milyon roupi ki Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, in dir ti pour serten sanzman e lezot fasilite ki ti neseser. Premyerman, bann sanzman dan striktir twatir ki'n fer annan kou ekstra, me osi in fer annan bokou prolonzasyon letan. E prolonzasyon letan in anmenn son bann kou osi. In osi annan serten sanzman ek bann sistenm elektrik ki apre ki proze ti'n konmanse, diskisyon ek kliyan, nou'n vwar nou bezwen fer serten sanzman. E osi i annan bann twalet piblik ki lo konmansman nou ti met bann sanitary wares ordiner, ki apre nou'n deside pour sanze pour met bann anti-vandal pour li pli dirab. So, i annan tou sa bann laspe ki'n akimile, ki'n fer sa kou ogmante. Sef Egzekitif CNEA, Guylaine Brisson, i dir ki ti'n ler pour proze fini pour konmans servi li. I dir ki zot pou travay pour fer sir ki sa stad i anmenn otan reveni posib, ki enkli anmenn artis enternasyonal, met bann lezot fasilite, ki a vin en landrwa renonmen, ki atir bokou dimoun. Nou ti a kontan ki i vin en landrwa ki i ganny servi 7 lo 7, akoz konbyen spektak ki ou pou gannyen par mwan ki pou vreman tir sa kou eleve, akoz la ou bezwen met en team management ansanm pour li run sa landrwa. So, ou pou bezwen annan bann lot fasilite e nou ti a kontan vwar ki annan restoran, bar, fasilite, 7 lo 7, ki donn en lot dimansyon, en lot landrwa pour Seselwa, osi byen ki etranze ki vizit nou pei, pour vin detant, ganny manze, enjoy, annan bann relaxing moment. So, en landrwa koumsa, i annan lespas ki nou ti annan kapab fer. Me wi, nou pa'n kapab fer li fizikman dan term avek lamonnen, parey mon dir, ki nou ti kapab depanse dan son devlopman. Me i still kapab ganny fer dan en lot fason, e ler nou kapab met li an operasyon. Lotorite in dir ki letan sa landrwa i vin operasyonnel, bann rezidans obor pa ekspekte ganny okenn problenm tapaz, vi ki bann enzenyer in vir stage pour ki tapaz i al dan direksyon lanmer. En nouvo proze pour etabli bann nouvo referans survey ki Divizyon Survey i servi atraver pei in lanse par Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette. Sa proze apele Seychelles Geodetic Network Campaign pour kouver Mahé ek bann zil pros. I an partenarya ant Divizyon Survey ek Liniversite Beira Interior, Portigal. Sa proze in lanse apre ki'n ganny laprouvasyon Konsey Minis swivan en prezantasyon ki ti fer avek sa konsey. Dan lemonn, i annan de metod survey ki ganny pratike. Sa i plane survey, ki vedir survey ki fer apartir landrwa plat, ki fer lo en pti lesel dan bann pei parey Sesel kot napa gran sirfas, tandis ki dezyenm metod apele survey geodetic, li i ganny fer lo bann gran sirfas. Sa enn metod i osi fasilit lafason oter bann elevasyon lo later i ganny mezire, baze lo mezir ki'n etabli baze lo mouvman mare. Sa nouvo proze survey ki ti konmanse isi depi an 2016 e ki annan diferan letap, i annan pour bi armoniz sa de metod survey, plane e geodetic, pour benefis pei. Letan ou fer survey, the outcome ki ou gannyen, ou ganny sa bann coordinates, X, Y. I annan en lot konponan ki apel the Z coordinate, which is the elevation. And this is why we are doing this, to ensure that we come with a new model pour nou fer sir pour dir i napa okenn discrepancies with the existing one, e pour nou kapab harmonize the two. Fer, par egzanp, nou anvi build a bridge sorti lo outer island, apre konmans laba, apre konmans enn Mahé. I enportan ki letan zot zwenn dan milye, it is accurate. Sa i en legzanp. Therefore, sa i vreman enportan pour zot kapab konplimant kanmarad. Sa de datum pour kapab konplimant kanmarad. Pour ensure si nou anvi fer sa dan lefitir, sa i pou accurate. Deza i annan plizyer referans survey ki'n etabli atraver pei, tel ki kot Lorloz, kot ansyen lasapel Sainte Thérèse Plaisance, La Bastille, Copolia e Silhouette. Msye Valmont i dir ki avek letan e avek mouvman later, e osi logmantasyon dan mare, bokou sa bann pwen referans in kapab destabilize. Sa proze pou kouver dizenn zil, sirtou bann zil granitik ki enkli Mahé ek bann zil pros, e osi Ile Denis. I dir ki pou kout tro bokou pour kouver pei antye en sel kou. Ti annan sa legzersis pour nou kapab etabli en kontrol dan bann 1940 ziska bann late 70s. OK, sa ti ganny fer an servi bann conventional lekipman, nou ti fer triangulation sa letan. With modern equipment, nou'n vwar pour dir nou bann control points in deteryore. Nou anvi reetabli zot, me nou pa anvi reetabli zot zis fizikman. Nou anvi etabli zot osi an term obzervasyon pour nou gete si napa discrepancies ant the network. Se sa ki nou pe fer sa observation ozordi. Direkter Survey, Msye Julien Alexis, ti prezant sa proze avek Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, dan prezans lezot manm Komite Survey, bann konsiltan Portige sorti Liniversite Beira, Portigal, ki pe ed Sesel avek sa proze ek medya, swivan laprouvasyon sa proze par Konsey Minis sa semenn. Sa ti pandan en pti seremoni kot Minister Labita, vi ki Minis pa ti prezan pour premye prezantasyon avek Konsey Minis. What makes it mostly important is this exercise is accredited to standards accepted both nationally and internationally. It will also enable stakeholders in the industry to obtain better accuracies in the different aspects of their work, like urban development, physical planning, constructions, mineral exploration, and also the development in basic infrastructure. Sa enn faz sa proze Seychelles Geodetic Network i ekspekte terminen le 2 Oktob. 16yenm group Lasanble Lazenes pe demann medya pour donn zot plis ekspoze pour sa travay ki zot pe fer pour anmenn konsern bann zenn devan. Se Speaker Lasanble Lazenes, Marlon Esparon, ki ti fer sa lapel apre ki li ansanm avek 43 manm Lasanble Lazenes ti rankontre Prezidan Faure State House resaman. Letan i ti adres 16yenm group Lasanble Lazenes, Prezidan Danny Faure ti ankouraz zot pour kontinyen anmenn bann mosyon ki tous zenn dan sosyete. Nou bezwen konsernen ki lazenes i en lazenes prodiktiv, i enn ki travay. I pa kapab zis en zenes ki mazin 100% plezir. Plezir pour toultan annan. Me a la baz, i bezwen annan travay. Bezwen annan balans pour ki sosyete, son lekonomi i kontinyen devlope, epanouir. Donk, vwala sa sirkonstans, sa konteks ki nou vwar 16yenm cohort, ki bezwen kapab konpran dinamik sosyete, sanzman dan sosyete, sanzman dan striktir biznes, ki kalite lekonomi ki nou bezwen. Par egzanp, la ozordi, bokou pe koz lo sa nouvo frontyer. Nou apel sa lekonomi ble. Par egzanp, zot, zot anvi annan plis lenformasyon, i annan departman. Nou envit sa bann dimoun ki ansarz sa departman pour annan en rankont avek zot. De son kote, Speaker Lasanble Lazenes, Marlon Esparon, i dir ki zot santi ki zot pa pe ganny ase vizibilite kot medya i konsernen. Bann main defi ki nou pe fer fas avek i en pe medya. Parey Prezidan Faure in dir, medya i bezwen korpere osi avek en pe nou bann aktivite, nou bann mosyon, nou bann sitting, e fer nou bann mesaz ganny pase. E pour le moman nou annan nou de sitting, e nou ti ava apresye en pe plis korperasyon avek medya. E an term nou bann mosyon, bann keksoz pozitiv ki pe come out of nou bann mosyon so far, nou annan VTC ki nou'n demann avek lotorite konsernen pour ede pour fer sa court, a multipurpose court pour bann zanfan dezabilite, North East Point. E osi nou bann lezot mosyon, nou ankor pe esper en pe larepons sorti kot lezot departman konsernen, kot minister konsernen. Sa group Lasanble Lazenes i konpri 43 zenn sorti dan diferan distrik e osi lenstitisyon pos-segonder. Zot ti konmans zot manda an Avril sa lannen. Zot ti ganny akonpannyen par bann kordinater Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, e Sef Egzekitif SNYC, Penny Belmont. Members of SNYA, you must never forget that you represent your communities. Your role is to bring forth their views and opinions, which they have entrusted you with their vote. I urge you not to take this responsibility too lightly. Represent and actively listen to your peers and be role models. Practice self-evaluation and have a drive to improve. Lasanble Lazenes i annan plizyer aktivite sa mwan, kot zot pou zwenn diferan group zenn, parey zanfan dezabilite. E mwan prosen, zot pou pas devan lakour dimoun pour anrezistre bann zenn ki annan laz vote, me ki zot non pa lo rezis voter. En proze ki pou fer atraver en don ki Lasanble Lazenes in gannyen avek gouvernman Ameriken. Ziska prezan, Lasanble Lazenes in fer de sesyon e i reste ankor senk. Lasosyasyon Sesel Endyen in rankontre Prezidan Faure State House resaman, kot zot in koz lo zot proze pour travay pli pre avek gouvernman. Sa lasosyasyon i annan plis ki 200 manm. Chairman Jamshed Paliwala in ganny akonpannyen par bann manm komite egzekitif sa lasosyasyon. Msye Paliwala i dir ki dan lepase zot in asiste plizyer lekol e la zot annan plan ranport zot sipor pour bann dimoun aze. Nou oule sa lannen adopt pa lekol selman, me Old People's Home. Sa oule dir, nou pran en Old People's Home, nou al kot sa Old People's Home, nou gete ki zot oule, konman nou kapab asist li, e pli enportan, nou vizit li, e nou gete konman nou kapab fer zot personn kontribye ankor dan sosyete. Prezidan i pli enterese avek de vye personn. Akoz sa, de personn ki deza kontribye lo sosyete. E nou pa kapab oubliy zot zanmen. E le sipor ki Prezidan i donn nou, i fantastik. Senk zonm ek en madanm in ganny ordonnen pour vin paster dan en servis ki ti fer kot legliz Pentecost ozordi, e en lot zonm in osi ganny ordonnen pour vin dyak kot sa legliz. Sa group dimoun in konplet zot letid kot Liniversite Pan African Christian ki baze Kenya. Will you give yourself faithfully to minister doctrine, the ordinances, and the disciplines of Christ as the Lord has commanded? If so, answer, "I will." I will. Premye pour ganny ordonnen kot sa seremoni ti sa senk msye ki'n vin paster. Parmi ti Paster Vincent Alcedor. Paster Alcedor in dir ki i annan 12 an depi ki in antre dan legliz Pentecost. Mon kapab dir depi laz 16 an mon'n konmans en relasyon personnel avek Zezi. An alan, mon'n santi toultan sa, mon kapab dir, en lapel dan mwan, sa lanvi, sa pasyon pour servi Bondye avek mon lavi. Mon ti annan en kantite swa, me selman mon ti vwar pour dir sa enn swa pour mars avek Bondye e vin enn son servant ti pli for lo mon leker, e mon'n reponn sa lapel pour mon servi Lesenyer. Apre ki sa senk paster ti'n fini pret serman, zot madanm ansanm ek bann dimoun ki ti vin asiste sa servis ti priye ansanm. Legliz Pentecost in osi aksepte en madanm pour vin paster. Paster Linda Elizabeth i premye madanm ki vin paster kot sa legliz. Mon santi mwan tre privilezye, mon vreman enb. Mon remersi Lesenyer ki'n apel mwan dan sa lofis. Akote li ti Eva Glahe, li ti ganny ordonnen konman dyak. Paster ansarz kot legliz Pentecost, Paul Fremino, pe ankouraz plis dirizan dan legliz pour al swiv sa bann formasyon. Mon anvi ankouraz bann leaders dan Sesel, bann leaders dan legliz, pour pran bann training, pour vin pli efektiv, pour kapab debout dan en sosyete e pour vin pli bon minister efektiv, pour fer travay Bondye dan sa bon fason. Pandan sa seremoni, in annan plizyer lapres fer par diferan paster, e lakoral sa legliz ti anim sa servis avek plizyer sanson gospel. 20 dirizan sorti dan diferan denominasyon Christian Reborn atraver pei in ganny zot diplonm dan Leadership Transformation, apre ki zot in reisi konplet zot kour zot osi avek Liniversite Pan Africa Christian, PAC. Zot ti ganny zot diplonm dan en seremoni kot legliz Pentecostal Sesel yer apremidi. Se Depite Vis Sanselye Liniversite PAC, Paul Coles, ansanm avek son madanm, Reveran Lynn Coles, ek Reveran Paul Hermite Fremino, ki ti ansenyan prensipal sa kour. Apard ki zot diplonm, zot in osi ganny en sandalet ki reprezant travay serviter ki ekspekte de zot. Bann Mizilman atraver lemonn, enkli Sesel, in selebre lafet Eid ul Adha ozordi. Sa i en lafet kot bann Mizilman i fer sakrifis parey Abraham ti fer. Kominote Mizilman Sesel ti zwenn nou laplenn Roche Caiman bomaten pour en sesyon lapriyer. Sa i pour selebre lafet Eid ul Adha, kot bann Mizilman i fer sakrifis an servan legzanp Abraham. Eid ul Adha, son relyans, son signifikans, i baze lo lavi profet Abraham. Son konprenezon i vreman enportan. E nou konman en Mizilman, ki nou'n sakrifye dan nou lavi pour nou koste anver nou Kreater. Abraham in sakrifye son garson e in obeir. Eski nou pare pour nou sakrifye nou move manni, pour nou sakrifye nou bann dezobeisans anver nou Kreater, pour nou sakrifye nou lavi pour koste anver nou Kreater, pour nou anmenn lape lo sa later, pour nou anmenn benediksyon, lagras lo sa later? Sa i bi deryer Eid ul Adha, lafet Eid al Adha. I apel Yawm un Nahr, the day of sacrifice. Ou pou war otour lemonn, e menm bann pelgren ozordi, zot pe ganny sakrifye zot bann zannimo dan Lemek. Imam Camille in osi lans lapel avek bann Mizilman Sesel pour touzour fer sa ki byen an term sakrifis. Mon mesaz pour bann Mizilman i koumsa. Parey nou vwar dan lemonn ozordi, Mizilman ki pa'n konpran relizyon Islam in anmenn bann vilen lakizasyon lo relizyon Islam. Mon anvi dir bann Mizilman sa lafet, get listwar Ibrahim. Parey mon'n nonmen dan sermon, ki Ibrahim, Abraham, in menm demann avek Bondye pour fer son pei annan lape. E nou osi nou bezwen akte avek lape. Islam pa ansenny atrosite, pa ansenny teroris, ni radikal, ni fanatik. Islam i ansenny lape. Islam son definisyon se lape. Alor mon mesaz pour zot se, met dan zot konprenezon lape. Nou les Sesel annan sa lape. Annou pa les sa bann move ideolozi oubyen metodolozi ki an deor ek serten mizilman ki pa'n konpran zot relizyon, anmenn dan nou pti pei. Ankor en lot koup i selebre zot 50yenm laniverser maryaz. Msye André avek Madanm Roseline Dubel ti selebre zot 50yenm laniverser maryaz le 2 Out. 50 an ki Madanm Dubel in dir pa'n fasil, me ki avek lagras Bondye in permet zot sirpas tou defi. Kouler rouz, ki senboliz lanmour, e kouler zonn, ki senboliz lazwa, i sa de kouler ki sa koup ti swazir pour selebre zot 50yenm laniverser maryaz. De valer ki Msye André ek Madanm Roseline Dubel in dir ki dan tet zot maryaz. 50 an ki Madanm Dubel in dir i pa'n fasil, me avek Bondye zot in kapab akonpli tou zot ve. Msye ek Madanm Dubel, de zabitan Hermitage, i annan trwa zanfan, de fiy ek en garson. Zot ti selebre zot 50 an maryaz dan en pti seremoni parmi zot fanmir ek zanmi. Ti zenn, byen zenn, mon ti annan 20 an, li ti annan 25 an. Be nou pa ti panse pou ariv tou sa letan. Be ek lagras Bondye, nou'n arive. Dan bo tan, dan move tan, nou'n la ansanm. E byensir, selebrasyon pa ti pou konplet san sa pti zes koup gato pour senboliz zot 50 an laniverser maryaz, kot zot in partaz zot lanmour ansanm. 50 an pe partaz son lanmour avek misyon avek lezot, i fason ki Ser Marie Simone Ignacy dan kongregasyon Saint Joseph de Cluny in dekrir son long lannen travay konman en misyonner. Ser Marie Simone in ne an Malezi e son travay in anmenn li dan plizyer pei. I ti selebre son zibile lor isi dan en lanmes kot legliz Bon Paster pli boner sa semenn. I want to continue my consecration and mission in loving service in the church. Therefore, I, Sister Marie Simone de Jésus Ignacy, in the presence of the Virgin Mary, renew forever vows of obedience, of chastity, of poverty, in the congregation of the Sisters of Saint Joseph of Cluny. Ser Marie Simone Ignacy i renouvle son serman pour kontinyen son konsekrasyon e misyon relizyez. Sa ti pandan en lanmes kot legliz Bon Paster Mont Fleuri anba tenm Lazwa Bondye i mon lafors pour selebre 50 an depi ki in vin en leser. Ser Marie Simone in ne Malezi le 4 Zanvye 1945, me in grandi Lenn. Laba i ti ansenyan pour 3 an avan ki i ti zwenn lavi relizyez. Annefe, i dir ki sete en konversasyon avek en misyonner pandan en retret ki ti'n organize pour bann ansenyan ki ti pwen desizif son lavi. First of all, there was real longing was there in me. I want to dedicate my life to God. I was looking for. At the same time, the missionary aspect I was looking for. I want to go far to do the evangelize. So when I met one of the Cluny sisters during my retreat, so that made me to choose. That's what I want. So I resigned my job, I joined. Ser Marie Simone ti pret serman dan kongregasyon bann leser Saint Joseph of Cluny pour premye fwa le 6 Out 1969 a laz 24 an. Pandan son lannen konman en misyonner, in travay dan plizyer pei, an kontan Lenn menm, Sierra Leone e Gambia, kot in ede donn formasyon bann zenn fi ki oule vin leser. In dir ki Gambia en landrwa ki'n mark li, landrwa kot in fer 22 an. Different culture altogether where I went, different weather and food habits, and I had to learn driving to go to different villages. I went without learning, so that was challenging, but at the same time, very happy. There were times I was a bit lonely because in a foreign country, there are times I got alone because of the mission, but I was very happy. That strengthened my vocation and love for God and for the mission. Ser Marie Simone in isi depi Novanm lannen pase, e zis parey dan lezot pei, i pe ede donn formasyon bann zenn fiy kot kouvan Regina Mundi. I feel great. I feel very successful because God has shared with me His love and mission. I, in turn, share my love and the mission to others. So I feel very, very happy and grateful. E sa reportaz lo misyon Ser Marie Simone ki'n anmenn nou alafen bilten pour ozordi swar. Nou a zis repas lo bann gran tit avan kite. Lapolis i rikord trwazyenm aksidan fatal pour sa lannen, apre ki en garson 15 an i perdi son lavi dan en aksidan scooter Anse Aux Pins. Divizyon survey in konmans en proze pour etabli bann referans survey ki pli presiz e ki pou benefisye plizyer sekter lasosyete. 16yenm group Lasanble Lazenes i partaz zot bann plan ek proze avek Prezidan Faure dan en rankont. E aletranze, Prezidan Latanzani in deklar en dey nasyonal pour bann dimoun ki'n perdi zot lavi apre ki en kamyon karbiran ti eksploze. E se la osi ki nou ariv alafen bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.